Haus tas npla dav los mas yog haus tsuag tsuag los mas peb cov npias iab os. Qhov kuv tias tsis rau nab kob yog qhov no thiab. Pab no ces haus hnyav tiag tiag. Nej sawv daws saib, pab no ces yog haus cov npias no ib ntus tom ntej no xwb ces peb cov plab ces ua phaj nyab tag. Yog nej tsis tau haus kuv xav haus dhau, haus tso. Yus lub no ntau. Ob foob npias txog qhov no xwb na lawv na. Tsuaj li cas? Peb pam xwb. Peb pam xwb, puas tas yog haus peb pam xwb. Peb pam. Yog mas. Yeej yog peb pam haus mas. Yeej yog peb pam. Nplua, pam thib peb ces nplua no xwb mas. Pam thib plaub nplua. Pam thib peb nplua, pam thib peb tsis tau nplua, pam thib plaub ces nplua. Tsis, pam thib peb tsis meej nplua luaj xwb. Xwb haus npias xwb. Txawm ntua haus ces kuv haus thiab lauj. Txawm ntua haus ces kuv haus thiab lauj. Haus ntag, peb pam ne, wb haus. Ib pam, ob pam tsis tag. Tsis tau, tsam ib pam xwb. Yeej kawg ntua peb pam ne. Thaij no no. Yog lawm, thiab no yog loj yog haus ntag. Pam no pam thib ib os. Yog no yog pam haus thib ib ntag lawm. Ua, khob puv nkaus taub hau lawm a. Tsis ntshai peb pam nkaus. Haus na. Haus na ntxawg. Haus a. Yog no haus keej tiag tiag. Taub hau puv nkaus lub no ces yeej tsis tshem li na tsam no. Haib kawg kiag. Ua txhaum, ua txheej me. Tsam no yus noj ntshai, yus nub nrab tau noj ntshai tsam plhws plab xwb. Tseem ib pas xwb. Tseem ib pas xwb, tsis tau txog ob pas os. Tseem ib zaug xwb. Tseem ib zaug xwb. Tsis ntshai, tsis ntshai. Tsis ntshai, tsis ntshai, tsis ntshai. Txhaum heev me, cas yawg no ib pas tag nrho li. Yawg no ib pas lawm, tsis tau yawg no lawm, yawg no tiav lawm ntag. Bye bye lawm. Tag nrho maj kiag, npias tsis muaj lawm. Kuv mas kuv yog haus peb pas na. Qhov tias ib ob pas, ob pas, ob pas los tsis tiav. Yog Yeej Vim, Yeej Vim, koj ib pas xwb yog? Kuv los ib pas thiab xwb yog. Txias txias. Koj yog xeem maj ib pas xwb mas, koj dab laug las. Tsis kam lawm. Tom ntej no peb cov paj kaj lub kawg tiag peb noj cov noj kob no tib si ho. Cov no ces pas thib ob xwb ho yus ces laj xeeb hauv yog. Kuv no nej haus hmo no xwb, dej cawv npias ces kuv tsis haus ntxiv lawm, kuv ua yoo ib lub hlis kuv mam li haus lawm. Kuv mloog kuv tus kheej yuag heev no txij xoom kas los no lawm. Yawg no xav zis tshoob lawm los, yawg no xav zis tshoob lawm, yawg xav zis tshoob lawm. Yawg no dim si hauv tsis kiag. Yawg no dim si hauv tsis kiag. Yawg no dim si hauv tsis kiag. Yawg no dim si los hauv tsis kiag lawm. Yawg no lub no, yawg no hauv lub khob hlo. Cov neeg loj loj, peb ces loj. Ua, kuv twb loj ntev ho, koj loj loj na. Los rau xab pas thib ob, maj ke. Peb pas, peb pas. Xav no peb pas lawm, qhov no peb pas lawm. Tab sis tam sim no 7 moos khwb ces 8 moos kuj meej lawm, 8 moos twg twg tsis meej nplua. Niam ntxawm, koj tus thaub ces zis txhuv nrau hauv ris. Ua cas tus qab tiaj mas yuav pawm ne, muaj no na. Los tej muaj poj niam ces poj niam tuaj khoo, tsis muaj ces tsis muaj leej twg tuaj khoo yus lauj. Koj aiv niam tsis kam os. Muab rau ntxiv koj mus yuav pawm no kam. Tab sis yog saib yuav pawm hom twg. Nej cov poj niam no kuv paub lawv cov siab, lawv muab cov nyiaj no nqa kom tas tag kis mas them, tsam hmo no peb mus xyuas tom tej.